Hebru bung 1nak. A liam zomi caan ah voi tampi profet pawl hmangin pa le pawl hnenih a phunphun thu a rak simtu Pathian in hi ni netabik pawl ah a Fapa hmangin kan hnenah thu in sim zo. Amah cu thil hmuahhmuah rocotu ah a ruat ih amah ihsi thotho in leilung pawl a sersiam. Anih cu a sunlawinak tleunak le a sinak langtertu hmuihmel a si ih a thiltihtheinak thu thawn thil ziangkim khaikhawm in amah rori in kan sualnak pawl a thianfai hnuah tlunsang ah cungnung bik ih kut vorhlam ah a to. Vancungmi pawl hnak ih hmin sunglawi sawn cu roconak in a ngah bangin annih hnakin tampi ṭha sawn ih tuah in a um. Ziangahtile nangmah hi ka Fapa na si, tuihsun ah ka lo hring zo, tiin le kei cu a hrangah Pa ka si ding ih anih cu ka hrangah Fapa a si ding, tiin vancungmi pawl lakih zo ih hnenah saw a sim dah? Cuih hleiah hrin hmaisa bik cu leitlun ih a hruai lut tikah anih in, Pathian ih vancungmi hmuahhmuah in amah cu bia hai seh, a ti. Cun vancungmi pawl thu ahcun anih in a vancungmi pawl cu thlarau ah le a rawngbawltu pawl cu mei-alh ah a tuah, a ti. Asinain Fapa hnenah cun hitiin a sim, Maw Pathian, na laltohkham cu kumkhua ih kumkhua in a hmun. Dingfelnak kianghrol cu na uknak ram ih kianghrol a si. Dingfelnak cu na duh ih diklonak cu na hua. Cuih ruangah Pathian, na Pathian rori in na rualpi pawl tlunah lungawinak hriak a lo thih a si. Cun Bawipa, nangin a tirah leilung lungphum na rak phum. Cun van pawl khi na kutsuak an si. Cu pawl cu an hloral leh ding, asinain nang cu na hmun kumkhua. Cu pawl cu an zatein hnipuan bangin an hnawh leh ding. Cun cu pawl cu puan bangin na zual ding ih na danglamter ding. Asinain nang cu nangmah keel na si ih na kum khal a cem lo ding, tiin. Sihmanhsehla vancungmi pawl lakih zo hnenah saw, na ral pawl na kepaldam ih na tuah hlan lo, ka vorhlam ah to aw, a ti dah? Cu pawl cu an zatein rundamnak rosartu ding pawl hrangah rawngbawl ding ih thlahmi rawngbawltu thlarau pawl an si lo maw si? Bung 2nak. Cuih ruangah kan theih zomi thil pawl hi nasa sinsin ih kan ngaihsak ding a si. Cuti lo cun caan khatkhat ah kan feh pengter pang ding. Ziangahtile vancungmi pawl hmang ih simmi thu hman a hmu ih daanbuarnak le thuawih lonak tinkim ih phuleisamnak dik an co a si ahcun, hi tluk ih maksak rundamnak hi kan thlauthlak ahcun ziangtinso kan luat thei ding? Cuih rundamnak cu a hmaisa bik ah Bawipa in a sim thok ih a theitu pawl in kan hnenah an nemhnget. Pathian khal in hminsinnak le mangbangza pawl thawn siseh, thilmak a phunphun le amai duhdan vekin a pekmi Thlarau Thianghlim thilpek pawl thawn siseh, annih cu a theihpi a si. Ziangahtile a ra thleng dingmi leitlun ih thu kan simmi cu vancungmi pawl ih hnenah a ret lo. Asinain mi pakhat in hmun pakhat ah hitiin a phuang, "Minung hi ziangso a si ih na ngaihsak? Asilole minung fapa hi teh ziangso a si ih na vehvaih ṭheu? Anih cu vancungmi pawl hnakin malte niam deuh in na tuah. Sunlawinak le upatnak na khumter ih na kutsuak pawl parih thuneitu ah na tuah. Thil ziangkim hi a ke hnuai ah na ret," tiin. Ziangahtile thil ziangkim a ke hnuai ih a ret ruangah a hnuai ah ret lo ih a tantami zianghman a um lo. Asinain atu ahcun thil ziangkim a hnuai ah ret ih um in kan hmu hrih lo. Asinain thihnak tuar dingah vancungmi pawl hnakih malte niam deuh ih tuahmi Jesuh cu sunlawinak le upatnak khumter ih um in kan hmu. Cuticun Pathian zaangfahnak zarah anih in mikip hrangah thihnak a teh theinak dingah. Ziangahtile thil ziangkim amai hrang le thil ziangkim amah ihsi ra umpa ih hrangah cun sunlawinak ah fapa tampi cu hruai in tuarnak thawn an rundamnak a thoktu Jesuh famkim ko ih a tuah cu a awm hrimhrim a si. Ziangahtile thianhlimtertu le thianhlimtermi pawl cu an zatein mi pakhat ihsi suak an si. Cumi ruangah anih in annih cu unau ti ih kawh a zahpi lo. Ka unau pawl hnenah na hmin ka phuang ding, kawhhran lakah nangmah thangṭhat in hla ka sak ding, tiin. Cun amah ah ka rinnak ka hngat ding, a ti sal. Cun zohhnik uh, keimah le Pathian ih i pekmi nauhak pawl hi, a ti sal lala. Nauhak pawl cu taksa le thisen nei an si bangin, cuvek thotho in amah rori khal in cumi thotho cu a nei ve. Cuticun thihnak tuarnak ihsin thihnak huham a neitu khawsia lal cu a siatsuah ih, thih ṭih ruangih an nun sung pumpi saltang pawl a run suak theinak dingah, ziangahtile thungai in vancungmi pawl ih pianphung la loin Abraham ih cithlah a la sawn. Cuih ruangah mipi sualnak hrangah remawk salnak tuah dingin Pathian lam thil pawl ah puithiam sang rinum le mi zaangfah thiam a si theinak dingah thil ziangkim ah a unau pawl vek ih a can cu thil ṭulmi a si. Ziangahtile amah rori in thlemnak a rak tuar zo ruangah thlemnak tuartu pawl cu a bawm thei a si. Bung 3nak. Cuih ruangah unau thianghlim, vanlam kawhnak a cotu pawl tla, kan thuphuanmi tirhthlah le puithiam sang a simi Khrih Jesuh cu ruathnik uh. Moses cu a innsang pumpi ih a rak rinum bangin anih khal amah ṭuanvo a petu ih parah a rinum a si. Ziangahtile inn saktu cun inn hnakin upatnak a ngah tam sawn bangin hi pa cu Moses hnakin sunlawinak cotlak sawn ah ruat a si. Ziangahtile inn pohpoh cu minung pakhatkhat ih sakmi an si, asinain thil hmuahhmuah saktu cu Pathian a si. Cun Moses cu lehhnu ih run rel leh dingmi thil pawl phuangtu dingah siahhlawh a rak si bangin a innsang pumpi ah a rak rinum taktak. Asinain Khrih cu Fapa sinak thawn amai innsang parah a rinum a si. Rinhngetnak le beiseinak ih lungawinak cu a net tiang kan kaihhnget a si ahcun a innsang cu kanmah hi kan si. Cuih ruangah Thlarau Thianghlim ih a sim bangin tuihni ah a aw nan theih asile nan pupa pawl in in hniksak, in fiah ih ka thil tuahmi pawl kum 40 sung an rak hmuh lai thinhengnak ni, thlaler ih thlemnak ni vek khan nan thinlung hakter hlah uh. Cuih ruangah cuih sanmi pawl parah ka thin a rak heng ih an thinlung in an feh peng ringring. Ka lamzin khal an thei lo, ka ti. Cule ka thin ai thawk in sia ka sam. Ka colhnak ah an lut lo ding, tiin. U le nau tla, fimkhur uh. Cuti lo cun Pathian nung tlansan dingin nan lakih zo hnen in si maw, zum lonak thinlung sual a um pang ding. Tuihni tiih kawh a si lai ah pakhat le pakhat nitin thazaang pek aw sawn uh. Cuti lo cun sual ih bumnak ruangah nan lakih mi zo si maw cu a thinlung hakter in a um pang ding. Ziangahtile kannih cu Khrih cotu ah tuah kan si zo. Kan rinnak ih bulhram cu a net tiang kan kaihhnget a si ahcun, tuni ah a aw nan theih asile, thinhengternak ni vek khan nan thinlung hakter hlah uh, tiih sim a si lai ah, ziangahtile mi hrekkhat cun an theih hnuah a thin an hengter thotho. Sihmansehla Izipt ram ihsin Moses ih a hruaisuakmi zate cun an si lo. Asile zo ih parah so kum 40 sung a thin a heng? Thilsual a tuahtu pawl, an ruak thlaler ih ril pawl parah a si lo maw? Cun a zum lotu pawl hnen siar lo ahcun a colhnak ah an lut lo ding, tiin zo ih hnenah so sia a sam? Zum lonak ruangah an rak lut thei lo a si ti kan thei. Bung 4nak. Cuih ruangah kan ṭih kei uh, cuti lo cun a colhnak ah lut dingin kanmah ah thutiam cu um tho si in nan lakih zo si maw tling lo vekin nan um pang ding. Ziangahtile an hnenih sim a si bangin Thuthang ṭha cu kan hnenah sim a si ve. Asinain an hnenih simmi thu in hlawknak a pe lo. A ngaitu pawl ih sungah rinnak thawn a kop aw cih lo ruangah. Ziangahtile kannih a zumtu pawl cu colhnak ah kan lut. Sia ka rak sam zo bangin ka colhnak ah an lut lo ding. Leilung semtir ihsi hnaṭuan cu ṭheh a si zo nain, a ti bangin. Ziangahtile ni sarihnak thu ah hmun pakhat ah hitiin a sim, Cun ni sarihnak ah Pathian cu a hnaṭuan hmuahhmuah ihsin a cawl, tiin. Cun hi hmun thotho ah ka colhnak ah an lut lo ding, a ti lala. Cuih ruangah mi hrekkhat cu cuih colhnak ah an lut tengteng ding ti thu a um ruangah le a hmaisa bik ih sim a simi pawl cu zum lonak ruangih an luh lo ruangah caan rei zet hnuah tuni tiin David ah ni ni khat a hminsin sal. Tuni ah a aw nan theih asile nan thinlung hakter hlah uh, tiih simmi vek khan. Ziangahtile Jesuh in colhnak a pe hai zo sisehla, cuih hnuah nidang thu a sim lo ding. Cuih ruangah Pathian mi pawl hrangah cun colhnak a um lai a si. Ziangahtile a colhnak ih a luttu cu a hnaṭuantu ihsi khal in a cawl a si. Pathian cu a hnaṭuan ihsin a colh bangin, cuih ruangah cuih zum lonak thu ih hmuhsaknak vekin zohman kan tluk lonak dingah cuih colhnak ih lut dingin zuam uh si. Ziangahtile Pathian thu cu a nungmi le huham a neimi le ziangvek ralnam kap hnih hriam hnak khal ih hriam sawn, nunnak le thlarau le hlikhlok le thlik ṭhenawknak tiang khal suntlangtu le thinlung ih ruatmi le tumtahmi pawl theitu a si. A mithmuh ah a lang lomi sersiammi hrimhrim a um lo. Kan thuhla kan simnak ding pa ih mit ahcun thil ziangkim hi lawngfang kheh le ong aw cia an si sawn. Cuticun van pawl ih hung kai Puithiam Sang ropi Pathian Fapa Jesuh kan neih ruangah kan thurin hi kai hnget uh si. Ziangahtile kan cah lonak in tuarpi thei lotu Puithiam Sang nei kan si lo. Asinain kanmah vekin phunkim ih thlemnak tong, asinain sual nei cuang lo neitu kan si. Cuih ruangah lainatnak kan co theinak dingah le kan ṭul caan ih in bawmtu ding zaangfahnak kan co theinak dingah zaangfahnak laltohkham cu ralṭha zetin pan uh si. Bung 5nak. Ziangahtile minung lak ihsin lakmi puithiam sang pohpoh cu thilpek le sualnak hrangih thawinak pawl a pek theinak dingah Pathian lam thil pawl ah minung hrangih remruatmi a si. Anih cun zianghman thei lo pawl le zinpeng a zawhtu pawl parah zawnruahnak a nei thei, ziangahtile amah rori khal cah lonak ih thuammi a rak si. Cun cumi ruangah mipi hrang le amai hrang khalah sual thawinak a pek a ṭul. Cun zohman in hi upatnak hi anmai hrangah an la lo. Aaron bangin Pathian ih kawhmi an si lo ahcun, cuti vekin Khrih khal in Puithiam Sang si dingah amah le amah a sunloih aw lo. "Nangmah hi ka fapa na si, tuihni ah ka lo hring zo," tiin a hnenih a titu in a sunloih a si. Hmun dangah hiti khal in a rak sim bangin, "Nang cu Melkhizedek ih umdan vekin catuan puithiam na si," tiin. Anih cu taksa ih a um lai, thihnak ihsin amah rundam theitu ih hnenah nasa zet ih ṭap in le mitthli thawn thlacamnak le dilnak a neih lai ah a ṭihmi ah theihsak a rak si. Anih cu fapa a si ko nain a tuarmi thil pawl ihsin thuawihnak a zir thotho. Cun famkim ih tuah a si ih a thuawihtu hmuahhmuah hrangah kumkhua rundamnak ih bulhram ah a cang. Melkhizedek ih umdan vekin anih cu Pathian ih kawhmi puithiam sang a si. Amai thu ah rel ding tampi kan nei, asinain nan thutheih a har tuk ruangah lo simfiang ding dan a har zet. Ziangahtile tikcu caan ruah ahcun zirhtu si ding awm nan si nain Pathian thubulhram pawl ah mi pakhat ih lo zirh nan ṭul lai. Cun rawl hak si lo, hnawi ṭul laimi vek nan si. Ziangahtile hnawi a intu pohpoh cu naute a si lai ruangah dingfelnak thu theih fiang lotu a si. Asinain rawl hak cu pitling pawl hrangah a si. Cu pawl cun an hman ṭheu ruangah a sia le ṭha theithiam dingin an theih theinak cu an sawizei a si. Bung 6nak. Cuih ruangah Khrih thuhla bulhram pawl cu tanta in pitling lam pan uh si. Hnaṭuan thi ihsin sirawknak le Pathian lam ih rinnak, baptisma thurin le kutsuannak le mithi thawhsalnak le kumkhua thuṭhennak pawl ih lungphum cu phumsal nawn hlah uh si. Cun Pathian in rem a ti asile hihi kan tuah ding a si. Ziangahtile voikhat ti eng zomi le vanlam thilpek tep zotu le Thlarau Thianghlim ṭawmpitu ih tuah a si zomi le Pathian thuṭha le a ra thleng lai dingmi san ih thil tihtheinak a tep zotu pawl hrangah cun an tluk a si ahcun sualsirnak nei dingin tithar sal ding cu thil cang thei a si lo. Pathian Fapa cu anmah ah an khenbet thar sal ih langhngan in anih cu an mualpho a si. Ziangahtile leilung cun a parih a rung tla ṭheu ruahti cu a in ih hna a ṭuantu pawl hrangah awmmawi tawk thlaihring a suah. Cucun Pathian hnen ihsin malsawmnak a dong. Asinain hling le hlingbur hrampi hring a suahtu cu hnon a si ih camsiatnak a neih a si. A netnak ah urkang ding a si. Sihmansehla duhdawtmi tla, cutiin kan sim nain nan thuhla ahcun thil ṭha sawn, rundamnak ih tel thil pawl kan beisei a si. Ziangahtile nan hnaṭuan le mithianghlim pawl nan rak tuamhlawmnak, atu khalah nan tuamhlawm, a hmin lam ih nan langtermi nan duhdawtnak hnaṭuan pawl kha theihngilh ding khawpin Pathian cu miding fel lo a si lo. Cun beiseinak hngetkhoh famkim nei dingah khai teimaknak thotho kha a net tiang nan zatein nan langter cio ding ka duh. Cuticun mize si loin rinnak le thinsaunak zarah thutiam a co ngahtu pawl ih dungthluntu nan si sawn ding a si. Ziangahtile Pathian in Abraham hnenih thu a tiam lai ah amah hnakih ropi sawn sal in sia a sam thei lo ruangah amah le amah sal aw in sia a rak sam. Lo theih loin malsawmnak ah mal ka lo sawm ding ih karhzainak ah ka lo karhzaiter ding, tiin. Cuticun thinsau zet ih a tuar hnuah thutiam cu a co ngah a si. Ziangahtile minung pawl cun anmah hnakih ropi sawn sal in sia an sam ṭheu. Cun nemhngehnak ding ih siasamnak cu an hrangah cun elbuai awknak hmuahhmuah ih cemnetnak a si. Cumi ah Pathian in a danglam thei lomi a khuakhannak cu thutiam rocotu pawl hnenah tam sinsin ih langter a duh ih cucu siasamnak in a nemhnget. Cuticun Pathian cu thuphan per thei lo a sinak a danglam thei lomi thil pahnih ruang ih himnak ngah tum in kan hmai ih retmi ruahsannak cu kai ngah tum ih a tlan rerotu kannih hin hnemnak nasa zet kan neih theinak dingah a si. Cucu nunnak thir cangai vekin kan nei, rintlak le a hngetmi a si ih puanzar sunglam ah a lut. Cutawk ahcun Melkhizedek umdan vek ih um catuan puithiam sang a simi Jesuh cu kan hrangah hmaihruaitu ah a lut a si. Bung 7nak. Ziangahtile hi Melkhizedek hi Salem siangpahrang, Cungnungbik Pathian ih puithiam, siangpahrang pawl a thahnak ihsin ra tlungkir Abraham rak hmuak ih mal rak sawmtu, Abraham in ziangkim ah ṭhenhra ṭhenkhat a rak pekmi pa kha a si. A hmaisa ah a hmin ih sullam cu dingfelnak siangpahrang a si ih cumi hnuah Salem siangpahrang khal a si. Cucu daihnak siangpahrang tinak a si. Anih cu pa nei lo, nu nei lo, suahkehnak nei lo, umthok ni le nun cemnet nei cuang lo, Pathian Fapa vek ih tuahmi a si sawn. Puithiam a si kumkhua. Tuah anih hi ziangtluk mi ropi a si ti ruat hnik uh. Pu reng Abraham hman in ral thilri a lonmi ih ṭhenhra ṭhenkhat cu a hnenah a rak pe a si. Cun Levi fapa pawl lakih puithiam rongbawl hnaṭuan a cotu pawl cun daan vekin mipi hnen ihsin ṭhenhra ṭhenkhat lak theinak thupek an nei taktak. Cucu an unau pawl hnen ihsin a si. Abraham ṭhalbe ihsin suak an si ko nain, sihmansehla a suahkehnak an lakih siartel lomi pa in Abraham ih ṭhenhra ṭhenkhat cu a ngah ih thutiam neitu cu mal a sawm. Cun a te sawn kha a ṭha sawn in mal a sawm ti cu el ding zianghman a um lo. Cun hitawk ahcun a thi theimi minung ih ṭhenhra ṭhenkhat an ngah. Asinain cutawk ahcun a nung ti an theihpimi pa in a ngah. Cun ṭhenhra ṭhenkhat ngahtu Levi khal in Abraham ah ṭhenhra ṭhenkhat a rak pe ve ti khal kan sim thei. Ziangahtile anih cu Melkhizedek in Abraham a rak hmuah lai ah a pa ih ṭhalbe ah a rak um lai. Cuih ruangah famkimnak cu Levi pawl ih puithiam sinak ihsin co theih sisehla, ziangahtile cuih hnuai ah mipi pawl in daan an run nei. Aaron ih umdan vekin kawh si loin Melkhizedek ih umdan vekin puithiam dang a um ding cu ziangso a ṭul betnak um? Ziangahtile puithiam sinak a thleng awk ruangah daan khal danglamter ve a ṭul hrimhrim a si. Ziangahtile a thu an simmi pa hi hrin dingmi a si. Cuih hrin lakih mi cu zohman biakṭheng ah rong an bawl dah lo. Ziangahtile kan Bawipa cu Judah hrin ihsi suakmi a si ti cu a fiang. Cuih hrin thu ah Moses in puithiam sinak thu ah zianghman a rak sim lo. Cun kan simmi cu a fiang sinsin. Ziangahtile Melkhizedek ih umdan vekin puithiam dang a ra suak a si. Tisa thupek daan thu vekin tuahmi a si lo. Kumkhua nunnak huham vekih tuahmi sawn a si. Ziangahtile nang cu Melkhizedek ih umdan vekin kumkhua puithiam na si, tiin a phuang. Ziangahtile thupek hmaisa cu a cah lo le a ṭhahnem lo ruangah hnon in a um taktak a si. Ziangahtile daan in zianghman a famkimter lo. Asinain ruahsannak ṭha sawn a rung thleng. Cumi ihsin Pathian kan naih thei a si. Cun anih cu siasamnak um loin puithiam ih tuah a si lo. Ziangahtile cuih puithiam pawl cu siasamnak um loin tuah an rak si. Asinain hi pa cu Bawipa in sia a sam ih a sir aw lo ding. Nang cu Melkhizedek ih umdan vekin kumkhua puithiam na si, tiin a hnenih a titu pa ih siasamnak in tuah a si. Cutitluk ih nasa in Jesuh cu thukam ṭha sawn ih amkhammi ah tuah in a um. Cun annih cu puithiam tampi an rak si taktak, ziangahtile thihnak ruangah pehzom vivo sian an si lo. Asinain hi pa cu kumkhua ih a nun ruangah thleng theih lo puithiam sinak a nei. Cuih ruangah amah ihsin Pathian hnenih a ratu pawl kha a tawpkhawk tiang rundam theitu khal a si. An hrangih dilsak dingin a nun ringring ruangah. Ziangahtile cutivek puithiam sang, thianghlim, mawh nei lo, borhhlawh kai lo, misual pawl lak ihsi serhhran aw, le van pawl hnak ih sang sawn ih tuahmi cu kan hrangah a tling a si. Anih cun cuih puithiam sang pawl bangin nitin thawinak cu a hmasa ah amai sualnak hrangah, cuihsin mipi sualnak hrangah tiin a hlan a ṭul lo. Ziangahtile amah le amah a rak hlan awk lai ah khan cucu ṭum khat ah a rak tuah thluh zo a si. Ziangahtile Daan cun cah lonak nei minung cu puithiam sang ah a tuah. Asinain Daan a rak um hnu ih siasamnak thu cun tlaitluan ih a famkimmi Fapa cu puithiam sang ah a tuah a si. Bung 8nak. Tuah kan simmi thu pawl ih a sawh duhmi cu hihi a si: Van pawl ah khin Cungnungbik laltohkham vorhlam ih to cutivek puithiam sang cu kan nei a si. Hmun thianghlim le biakbuk dik, minung ih sakmi si lo, Pathian ih sakmi ih rawngbawltu a si. Ziangahtile puithiam sang pohpoh cu thilpek le thawinak pawl hlan ding ih nemhngehmi an si. Cuih ruangah hi pa khal in ziang sim aw hlan ding a neih ve a ṭul. Ziangahtile daan vek ih thilpek hlantu ding puithiam cu an um ruangah anih cu leitlun ih um rak sisehla cu puithiam a si lo ding. Moses in biakbuk a sak zik zawng ih Pathian in a rak khihhmuh bangin cu pawl cun vanlam thil pawl ih lem le thluathlam rong an rak bawl. Ziangahtile anih in tlang parah zohṭhim ding hmuhter na si vekin ziangkim tuah dingin ralring aw, a rak ti. Asinain atu ahcun anih cu thutiam ṭha sawn parih dinmi thukam ṭha sawn ih relremtu khal a si bangin rawngbawlnak ṭha sawn ngaingai a ngah zo a si. Ziangahtile khai thukam hmaisa kha dem ding um lo rak sisehla cu a pahnihnak hrangah hmun hawl a ṭul lo ding. Anmah ah mawhnak a hmuh ruangah hitiin a sim, "Ngaihnik, Bawipa in a ti, Israel innsang le Judah innsang hnenih thukam thar ka tuah ding ni a thleng thlang. Izipt ram sung ihsin ka kut thawn ka hruaisuah ni ih an pupa pawl hnenih ka tuahmi thukam vek si loin ka thukam ih an um ringring lo ruangah ka ngaihsak hai lo a si," Bawipa in a ti. Ziangahtile cuih ni hnuah Israel innsang hnenih ka tuah dingmi thukam cu hihi a si, Bawipa in a ti. Ka daan pawl cu an ruahnak sungah ka ret ding ih an thinlung sungah ka ngan ding. Cun kei cu an hrangah Pathian ka si ding ih annih cu ka hrangah ka mi an si ding. Cun mikip mai innhnen le mai unau hnenah, "Bawipa cu thei aw," tiin an zirh lo ding, ziangahtile an zatein in thei ding a si, a te bik ihsin a tum bik tiang. Ziangahtile an dingfel lonak parah ka zaangfah hai ding ih an sualnak le an dik lonak pawl tla ka cing nawn lo ding, tiin thukam thar tiih a simnak in a hmaisa cu a hlunter zo. Tuah a ziamralmi le a hlunmi cu cemral a man zo. Bung 9nak. Cun thukam hmaisa khal in Pathian rawngbawlnak cin le daan le leitlun lam hmun thianghlim a rak nei ve taktak, ziangahtile biakbuk cu sak a rak si. Khaan hmaisa bik ahcun farvannak ko le cabuai le saserh an um. Cucu hmun thianghlim tiih kawh a rak si. Cun puanzar pahnihnak dungah thianghlim bik tiih kawhmi biakbuk a um. Cutawkah cun rimhmui urnak kheng le sui tilonmi thukam kuang a um. Cuih thukam kuang sungah manna sangretnak sui beel le a cerhmi Aaron ih kianghrol le thukam lungphek pawl an um. Cun cumi parah lainatnak tokham hliap ih sunlawinak cherubim pawl an um. Cuih thu cu tuah a cipciar in kan lo sim thei lo ding. Tuah cuih thil pawl cu cuti ih timlam an si tikah puithiam pawl cu Pathian rongbawl in biakbuk khaan hmaisa bik ahcun an lut ringring. Asinain khaan pahnihnak ahcun puithiam sang lawng thisen thawn kumtin voikhat a lut. Cuih thisen cu amai hrangah le mipi pawl ih sualnak hrangah a hlan ṭheu. Thlarau Thianghlim in hihi a langter, biakbuk khaan hmaisa bik ih a din sung cu hmun thianghlim bik ih vung luhnak zin a lang hrih lo. Cucu tuih caan hmuhsaknak a si. Cumi ahcun thilpek le thawinak pawl tla hlan an si ih, cu pawl cun sia le ṭha theihnak thu ah a biatu an famkimter thei lo. Cu pawl cu rawl le in ding le kholhfainak a phunphun le tisa serh le sang pawl thu ah tuah ṭhatnak caan a thlen hlan sung vial tuah ding ih ruatmi an si. Asinain kut ih sak lomi biakbuk ropi deuh le famkim deuh ah Khrih cu thil ṭha ra thlen lai ding pawl ih puithiam sang si dingin a ra. Cucu hi inn a si lo tinak a si. Keel thisen le cawnote thisen thawn si lo, amai thisen rori thawn hmun thianghlim ah voikhat a lut ih kan hrangah kumkhua tlennak in ngahsak zo a si. Ziangahtile cawcang le keel thisen le cawla vutcam hman mi borhhlawh parih theh a si tikah taksa cu thiangko a thenfai thei a si ahcun kumkhua thlarau zarah amah le amah soihnawm kai loin Pathian hnenih a hlan awtu Khrih thisen cun a nungmi Pathian rian dingin an sia le ṭha theihnak cu a thimi hnaṭuan lak ihsin ziangtlukin saw a lo thianfai sinsin ding. Himi thu ah anih cu thukam thar ih palai a si. Thukam hmaisa hnuai ih daan buarnak pawl tlen ding ih a thihnak ruangah kawhmi pawl in catuan roconak thutiam an co thei ding a si. Ziangahtile rocah a umnak hmun ahcun rocahtu a thih ding khal a ṭul hrimhrim. Ziangahtile rocah cu minung ah thih hnuah hmual a nei. Rocahtu a dam sung cu hmual a nei hrimhrim lo. Cuih ruangah thukam hmaisa khal thisen tel loin tihnget a rak si dah lo. Ziangahtile Moses in mipi zate hmaiah daan vekin thupek tintian a rak sim lai ah khan, cawnote le keel thisen cu tidai le tuuhmul sendup le hisop thawn a lak ih cabu le mipi hmuahhmuah cu a theh hai. Cun hihi Pathian ih a lo pekmi thukam thisen a si, a ti. Cuih tlunah biakbuk le rawngbawlnak khuhkheng zate in thisen in a theh. Cun daan cun thil ziangkim deuhthaw thisen thawn a thenfai. Cun thisen suah loin ngaidamnak a um lo. Cuih ruangah van ih thil um pianzia keng pawl cu hi pawl thawn thenfai an ṭul. Asinain vanlam thil pawl taktak cu hi pawl hnak ih ṭha sawn thawinak thawn thenfai an ṭul a si. Ziangahtile a taktak khihhmuhtu kut ih tuahmi hmun thianghlim pawl ah Khrih cu a lut lo. Tuah kan hrangah Pathian hmai ih ding dingin van rori ah a lut sawn a si. Puithiam Sang cu miding ih thisen thawn kumtin hmun thiang ih a luh vekin anih cu amah le amah hlan aw leuhleuh dingin a lut fawn lo. Cuti sehla cu leitlun umtir ihsin a rak tuar leuhleuh zo ding. Asinain tuah leitlun cem zawngah amah le amah thawinak ah pe aw in sualnak a thaihloh theinak dingah voikhat a rung lang. Cun minung hrangah voikhat thih ruat a si. Asinain cuih hnuah thuṭhennak a um ding. Cuvek thotho in Khrih cu mi tampi sualnak phur dingah voikhat a hlan aw. Cun amah a rak hngaktu pawl rundam dingah sual tel loin voihnihnak a langsal ding a si. Bung 10nak. Ziangahtile daan cun a taktak ih hmuihmel nei loin thil ṭha ra thleng ding pawl ih hmuithlam lawng a neih ruangah cuih thawinak kumtin tlaitluan ih an hlanmi thawn a ratu pawl cu famkim ko a tuah thei dah lo. Cuti rak sisehla cu hlan awk an baang zo lo ding maw? Ziangahtile voikhat thenfai a si zomi amah a biatu pawl cun sual theih awknak an nei nawn lo ding a si. Asinain cuih thawinak ahcun kumtin sual theihsal awknak a um. Ziangahtile cawcang le me pawl ih thisen in sualnak a lak hloh ding cu thil cang thei a si lo. Cuih ruangah leitlun ih a rat tikah hiti in a rak sim, Thawinak le thilhlan cu na duh lo. Ka hrangah taksa ruangpum i timlam sak sawn. Mei-ur thawinak pawl le sual hrang ih thawinak pawl ah lungawinak na nei lo. Cutikah kei in, Ngaihnik, cabu zual sungah ka thuhla ngan a si. Na duhmi tuah dingin ka ra, maw Pathian, ka ti, tiin. A tlunlam ah thawinak le thilhlan le mei-ur thawinak le sual hrang ih thawinak pawl cu na duh lo ih cupawl ah lungawinak na nei fawn lo, a ti. Cupawl cu daan vek ih hlanmi an si. Cutikah ngaihnik, na duhmi tuah dingin ka ra, maw Pathian, a ti. A pahnihnak a dinhnget theinak dingah a pakhatnak cu a lak hlo. Cuih duhnak zarah Jesuh Khrih ih taksa voikhat hlan awknak ruangah thianhlimter in kan um. Cun puithiam pohpoh cu nitin rongbawl in le sualnak la hlo thei dah lo cuih thawinak pawl thotho cu hlan leuhleuh in an ding. Asinain anih cu sualnak hrangih kumkhua daih thawinak pakhat a hlan hnuah Pathian kut vorhlam ah a to a si. Cuih si thawkin a ral pawl cu a kepal dam ih tuah an si tiang a hngak. Ziangahtile anih cun ti thianghlimmi pawl cu voikhat hlan awknak in kumkhua in a famkimter zo a si. Cuih thu cu Thlarau Thianghlim khal in in theihter. Ziangahtile a hlanah hitiin a rak sim, Cuih ni pawl hnuah nanmah thawn ka tuah dingmi thukam cu hihi a si, Bawipa in a ti. Ka daan pawl cu an thinlung sungah ka ret ding ih an ruahnak sungah ka ngan ding. Cun an sualnak le an dik lonak pawl ka cing nawn lo ding, tiin. Tuah hi pawl ngaidamnak hmun pohpoh ah sual hrang hlan awknak a um nawn lo. U le nau tla, amai taksa a simi puanzar ihsin kan hrangih in serhhran sakmi zin thar le lamzin nungah a thianghlim bik hmun ih lut dingin Jesuh thisen ih zarah ralṭhatnak kan neih bangin le Pathian sungkua tlun ih puithiam sang kan neih bangin kan thinlung cu sia le ṭha theihnak ṭha lo ihsin thianfai uh si. Kan taksa cu tidai fim in kholhfai uh sila rinnak famkim thinlung tak thawn va nei uh si. Kan rinnak phuansuahmi hi hawrduar do loin kaihnget uh si, ziangahtile thutiam cu a rinum a si. Cun duhdawtnak ah le hnaṭuan ṭha lamah cawktho aw dingin pakhat le pakhat zawnruat aw uh si. Mi hrekkhat ih tidan vekin kan komkhawm awknak bansan loin pakhat le pakhat thazaang pe aw in ni a nai deuhdeuh ti nan theih bangin thazaang pe aw sinsin uh. Ziangahtile thutak theihnak kan co hnuah kan sual hrim asile sual hrangih thawinak a um nawn lo. Thuṭhennak le dodaltu pawl a dolh thluhtu ding thinhengnak mei alh ṭihnungza ra thleng dingmi lawng a tang sawn a si. Moses ih daan a hmuhsuamtu cu theihpitu pahnih asilole pathum hmaiah lainatnak um loin a thi. A ke hnuai ah Pathian Fapa cu palbet in amah thianfainak thukam thisen cu thil thianghlim lo ah a ruat ih zaangfahnak thlarau a hmuhsuamtu cu ziangtluk ih hremnak nasa sinsin tuar tlak in ruah saw a si nan zum. Ziangahtile phuleisamnak cu ka ta a si, keimah in ka thungrul ding, Bawipa in a ti, titu le Bawipa in a mi pawl thu a ṭhen ding, titu cu kan thei. A nungmi Pathian kut sungih tluk cu thil ṭihnung zet a si. Sihmansehla hlanlai ni pawl ti eng nan si hnu, dodal buainak nasa zet nan tuar lai kha vun mang sal uh. A caan caan ah hmuhsuamnak le hremnak in mi ih zoh nuam men ih tuah nan rak si lai le a caan caan ah cutivek ih nan tuahmi pawl tuarpitu nan rak si lai pawl kha, ziangahtile ṭawnhrem ih ka um ah ka parah zaangfahnak nan nei ih, van ah thil ṭha sawn le rei daih sawn nan nei ti thei in, nan thilri an lo lonsak lai khalah lungawi zetin nan rak um. Cuih ruangah lawmman co ding nasa zet nei nan rinhngetnak kha hlonhlo hlah uh. Ziangahtile Pathian ih duhzawng nan tuah hnuah thutiam nan co theinak dingah tuar theinak nan ṭul a si. Ziangahtile rei lo te sung a ra ding pa cu a ra ding ih a tlai lo ding. Tuah mifel cu rinnak in a nung ding. Asinain dung a tolh a si ahcun a parah ka nunnak in lungawinak a nei lo ding. Asinain kannih cu hlohralnak lam ih dung a tolhtu pawl lakih minung kan si lo. Nunnak rundamnak co ding ih a zumtu pawl lakih minung kan si sawn a si. Bung 11nak. Tuah rinnak timi cu beiseimi thil pawl rinhngetnak, hmuh lomi thil pawl theihfengnak a si. Ziangahtile cumi ihsin upa pawl in simfak an rak hlawh. Leilung pawl hi Pathian thu in ruangzing an si ih, cuticun hmuh theih thil pawl hi a langmi thil ihsin tuahmi an si lo ti rinnak in kan thei. Rinnak in Abel cun Kain hnakin Pathian hnenah thawinak ṭha sawn a hlan. Cumi zarah miding fel a si ti theihpinak a co ih a thilpek thu cu Pathian in a phuang. Cun cuih rinnak ruangah anih cu a thi zo nain thu a sim lai rero a si. Rinnak in Enok cu thihnak hmu lo dingin lak hlo in a um. Cun anih cu Pathian in a lak hlo ruangah hmuh a si nawn lo. Ziangahtile lak hlo a si hlanah Pathian ih lung a awiter timi thuanthu a rak nei. Sihmansehla rinnak lo cun a lungawiter a theih lo. Ziangahtile Pathian hnenih a ratu cun anih cu a um ti le teima zet ih amah a hawltu pawl lawmman petu a si ti a zum tengteng ding a si. Rinnak in Noah cun thil hmuh hrih lomi Pathian in a sim tikah a thin a phang ih a innsang rundamnak dingah lawng a tuah. Cumi thawn anih in khawvel cu thiam lo a coter ih rinnak ruangah dingfelnak rocotu ah a cang. Rinnak in Abraham cun lehhnu ih a roco dingmi hmunah feh dingin kawh a si tikah thu a awi. Cun a fehnak ding hman thei loin a pok. Rinnak in ramtiam ahcun ramdang ih um vekin a caam. Amah thawi thutiam bang aw roco tlangtu Isak le Jakob thawn puanthlam ah an ceng. Ziangahtile lungphum nei khuapi cu a hawl, a saktu le a tuahtu cu Pathian a si. Rinnak zarah Sarah rori khal in favon theinak thazaang a ngah ih kum luan a si hnuah fa a hring. Ziangahtile thutiamtu cu mi rinum ih a ruah ruangah a si. Cuih ruangah mithi vek a simi minung pakhat ihsin van arsi zat ih tam le tifinriat kap ih vunnel siar cawk lo zat ih tam an suak. Hi pawl hmuahhmuah hi rinnak thawn an thi. Thutiam cu an co ngah lo nain hlaral ihsin an hmu ih an theifiang ih an pom. Hi leitlun ah ramdangmi le khualtlawng an si thu an phuang. Ziangahtile cuih thu a simtu pawl cun ram pakhat an hawl thu fiangtein an sim. Cun an suahsanmi ram cu saherh taktak hai sehla kirsalnak caan remcang an rak nei ko ding. Asinain tu ahcun ram ṭha deuh an duh, cucu vanram a si. Cuih ruangah Pathian cu an Pathian ti kawh dingah Pathian a ning a zak lo. Ziangahtile an hrangah khuapi a rak timlamsak zo a si. Rinnak in Abraham cun hniksak a si lai ah Isak a rak hlan. Cuticun thutiam pawl cotu cun a fapa neihsun a rak hlan. Cupa ih thu cu hitiin sim a si, "Isak ah na cithlah kawh a si ding," tiin. Pathian in anih cu thihnak ihsi hmanin a kaitho thei a si, tiin a ruat. Cutawk ih ta cu ṭongṭhimnak in anih cu a ngahsal ngaingai. Rinnak in Isak cun thil a ra thleng lai dingmi thu ah Jakob le Esau mal a sawm. Rinnak in Jakob cun a thih zawngah Josef ih fapa pahnih cu mal a sawm. A kianghrol zim vuak phah in Pathian a bia. Rinnak in Josef cun a thih zawngah Israel faate pawl ih suah ding thu a rak sim. Cun a ruh pawl thu ah thu a pek. Rinnak in Moses cu a pian lai ah khan naute hmelṭha a si ti an hmuh ruangah a nu le a pa in thla 3 sung an thup. Siangpahrang ih thupek khal an ṭih lo. Rinnak in Moses cun a kumkim tikah Faro farnu ih fapa ti ih kawh ding cu a el. Rei lote sung sual nomnak cen ih um hnakin Pathian mi pawl thawn zonzaih tuar a hril sawn. Khrih an hmuhsuamnak cu Izipt ram ih hlawnthil pawl hnakin lennak ropi sawn ah a ruat. Ziangahtile anih cun pek dingmi lawmman cu a thlir sawn a si. Rinnak in siangpahrang thinhengnak hman ṭih loin Izipt ram cu a tlansan. Ziangahtile hmuh theih lo pa cu hmu vekin harsat a tuar sawn. Rinnak in kalkan kut le thisen thehnak a tuah. Fatir siatsuahtu in anih cu a dai lonak dingah rinnak in tipisen cu leicar par ih feh vekin a tansuak. Cumi vek tuah a tumtu Izipt pawl cu an pil thluh. Rinnak in Jeriko khuakulh cu ni 7 hel a si hnuah an cim. Rinnak in hlawhhlang Rahab cu zumlotu pawl hnenah a hloral lo. Thlingthlatu pawl daihnak thawn a rak cohlan lai ah khan. Cun ziang ka sim bet hrih ding? Gideon thu le Barak thu le Samson thu le Jephthah thu, David thu khal, cun Samuel le profet pawl ih thu rel zik sehla caan in in daih lo ding. Cu pawl cun rinnak in ram an rak la, dingfelnak an tuah, thutiam pawl an co, keusaka an cipter, meisa thiltihtheinak an mitter, ralnam ha ihsin an luat, cahlonak ih ta cakter in an um, raldonak ah mihuaisen an si ih ramdang ralkap pawl an ṭekvaiter. Nunau pawl in an mithi pawl cu nunnak ah kaihthawh sal ih um in an ngah sal. Cun midang pawl cu humhimnak ngah loin hrem in an um. Cuticun thawhsalnak ṭha sawn an ngah theinak dingah cun midang pawl in hnihsuaksainak le vuaknak ih hnihsak an tuar. A si, cuih hleiah ṭawnhremnak le thawngtlaknak an tuar. Lungto in den an si. Thing ahnak ih atthlek in an um. Thlemnak an tong. Ralnam ih thah an tuar. Tuuvun le mevun sinin an vakvai. Rethei zetin tuahsiatnak tuar in, dekcok tuar in an um. Cupawl hrangah cun leitlun hi umnak tlak a si lo. Nelrawn ah siseh, tlang ah siseh, puk le leikua sungah siseh, an vakvai. Cun hi pawl hmuahhmuah hin rinnak ruangah simfak an hlawh, asinain thutiam an co lo. Annih cu kanmah tel loin famkimter an si lonak dingah Pathian in thil ṭha sawn pakhat kan hrangah in ruatsak a si. Bung 12nak. Cuih ruangah kannih khal theihpitu sumzing cutluk ih maksak in in kulhpit thluh ruangah thilrit hmuahhmuah le olte ih in cippittu sual cu hlip thla in kan hmai retmi tlanzuam awknak ah tuar theinak thawn tlan uhsi. Kan rinnak hram a thoktu le a famkimtertu Jesuh cu zoh uhsi. Anih cun a hmai ih retmi lungawinak ruangah ningzaknak cu zianghman ah siar loin thinglamtah ah a tuar ih Pathian laltohkam vorhlam ah a to. Ziangahtile nan thinlung tein cau le bang ih nan um lonak dingah misual pawl ih cutitluk dokalhnak a tuartu cu ruat uh. Sual do in thisen suak tiang nan ṭang hrih lo. Cun faate hnen ih sim vekin nan hnen ih simmi forhfialnak kha nan hngilh zo a si. Ka fapa, Bawipa ih nunsimnak cu hmuhsuam hlah uh. A lo kawk tikah na thinnau fawn hlah uh. Ziangahtile Bawipa in a duhdawtmi cu nun a sim ih fapa ih a cosanmi kip in a vua. Nunsimnak nan tuar asile Pathian in fale vekin a lo tuah tinak a si. Ziangahtile pa ih nunsim lomi cu ziangvek fapa saw a si? Asinain fale hmuahhmuah ih an tonmi nunsimnak nan ton lo ahcun fapa si loin fasawn nan si ding a si. Cuih hleiah nun in simtu taksa ih pa kan nei ih kan ṭihzah zet. Thlarau pawl ih Pa hnenah nasa sinsin ih tulut in kan nung lo ding maw? Ziangahtile a taktak ahcun annih cun ni malte sung lawng an mai ṭha ti dan in nun in sim. Asinain anih cun kan hlawknak le a thianghlimnak cotu kan si theinak dingah nun in sim a si. Tuah ziangvek nunsimnak khal sim lai ahcun lungawi um in a lang lo, ninghan thlak tak in a lang sawn. Asinain leh hnu ahcun cumi ih sawizoimi pawl hrangah hnangam um zet dingfelnak rah a suahsak ṭheu a si. Cuih ruangah a dormi kut cu khaisang uh, a zoimi khuk thawn. Cun a baimi nan ke kha a pelhsolh lonak dingah nan ke hrangah lamzin dingter uh. Nan ke cu damter in um sawn seh. Mi hmuahhmuah thawn remawknak le thianhlimnak cu thlun uh. Thianhlimnak loin zohman in Bawipa an hmu lo ding. Pathian zaangfahnak cu zohman in nan tluksan lonak dingah ṭha zet in zoh ringring uh. Cuti lo cun a hung cerh suakmi khatnak hram in a lo buaiter ding ih, cumi ihsin mi tampi cu balhter in an um pang ding. Cuti lo cun nupa sualnak tuah hmang, asilole rawl voikhat ei ah a fatir sinak zuar Esau bangin Pathian ṭih lotu an um pang ding. Ziangahtile cuih hnuah ziangtivekin malsawmnak co a duh na cingin hnon a si ti nan thei. Ziangahtile mitthli thawn teima zet ih a hawl nain sirawknak hmun a hmu lo. Ziangahtile nannih cu tham theihmi tlang ah siseh, meisa kang ah siseh, dumnak le thimnak le thlipi hrannak ah siseh, tawtawrawt awn le ṭongthawm thannak ah siseh, nan thleng lo. Cuih aw a theitu pawl in an hnenah thusim nawn lo dingin an dil. Ziangahtile ramsa hman in cuih tlang cu a dai asile, lungto ih den that ding, asilole fei ih sun that ding a si, ti ih thupek cu an tuar thei lo. Cun thil runglang cu ṭihnungza ngaingai a si. Moses in, "Ka ṭih tuk ih ka khur," a ti. Asinain nannih cu Zion tlang ah le a nungmi Pathian khuapi van Jerusalem ah le siar cawk lo vancungmi burpi hnenah van ih ngan a simi fatir kawhhran le pumkhawmnak pawl hnenah le mi hmuahhmuah thuṭhentu Pathian hnenah le famkimtermi midik pawl ih thlarau pawl hnenah le thukam thar ih palai Jesuh hnenah le Abel ih thisen hnakih thuṭha sawn a simtu thisen thehmi hnenah nan thleng sawn a si. Thusimtu nan hnon lonak dingah ralring uh. Ziangahtile leitlun ih thusimtu a rak hnongtu pawl hman an luat lo asile, van ihsin thu run simtu kan dungtun asile kan luat lo deuhdeuh ding a si. A aw cun leilung a rak hninter, asinain tu ahcun leilung lawng si loin van khal voikhat in a hninter bet hrih ding, tiin thu a tiam zo. Cun voikhat in timi ṭongkam in hnin theih lomi cuih thil pawl cu an hmuh ringring theinak dingah hnin theih thil pawl cu tuahcop thil pawl bangin ṭhawn hloh an sinak dingah a hmuhsak a si. Cuih ruangah hnin theih lo uknak ram kan co bangin zaangfahnak nei uhsi. Cumi zarah upatnak le Pathian ṭihnak thawn cosan tlak in Pathian rong kan bawl theinak dingah a si. Ziangahtile kan Pathian hi mikangraltu meisa a si. Bung 13nak. Unau duhdawtnak cu um tlaitluan seh. Mikhual zohṭhat ding hngilh hlah uh. Ziangahtile cumi ihsin mi hrekkhat in rinlopi in vancungmi pawl an rak mikhual ṭheu. Thawngtla pawl cu an hnenih thawngtla vekin cing uh. Nanmah khal taksa ih um nan si vekin tuahsiat a tuartu pawl cu cing uh. Ṭhitawknak cu mi hmuahhmuah hrangah upat tlak a si, borhbahter lomi ihkhun khal. Asinain mihur pawl le uire pawl cu Pathian in thu a ṭhen ding. Nan umtlandan cu hamṭamnak tel lomi siseh, nan neihmi thil ah nan lungkim uh. Ziangahtile anih in ka lo tanta lo ding ih ka lo tlansan dah fawn lo ding, a ti a si. Cuih ruangah ralṭha zetin Bawipa cu in bawmtu a si. Minung in kan parih a tuah dingmi cu ka ṭih lo ding, kan ti thei. Nan hotu Pathian thu nan hnenih a lo simtu pawl kha cing uh. An umtudan ihsin thil rahsuak cu ruat in an rinnak cu thlun uh. Jesuh Khrih cu mizan sun le tuisun le a kumkhua in a hmun a si. Zirhnak phunphun le danglam ih hruaikual in um hlah uh. Ziangahtile hlawknak a pe lotu rawl thawn dinhnget si loin thinlung cu ngilneihnak thawn dinhnget ih a um cu thil ṭha a si. Biakbuk rawngbawltu pawl in an ei thei lomi biakṭheng kan nei. Ziangahtile Puithiam Sang in sual hrangah hmun thianghlim sungih an thisen a lutpimi thil pawl ih ruangpum cu riahbuk lengah ur a si ṭheu. Cuih ruangah Jesuh khal in amai thisen thawn mipi a tithianghlim theinak dingah kulh pawn lengah a tuar. Cuih ruangah amah an hmuhsuamnak cu phur in riahbuk lengah a hnenah va feh uhsi. Ziangahtile hitawkah khuahmun hnget kan nei lo, a ra um lai dingmi khua cu kan hawl sawn a si. Cuih ruangah amai zarah thangṭhatnak thawinak cu Pathian hnenah cat bang loin hlan uhsi. Cucu amai hmin ih lungawi thusimnak kan hmur ih rah a si. Asinain thil ṭha tuah le hlawm awk cu hngilh hlah uh, ziangahtile cuvek thawinak pawl ah Pathian cu a lung a awi zet a si. Nan hotu pawl thu awi uhla tulut aw uh, ziangahtile nan thuhla reltu ding an si bangin lungsiatnak thawn si loin lungawinak thawn an tuah theinak dingah nan thlarau pawl an kil a si. Ziangahtile lungsiatnak thawn an tuah ahcun nan hrangah a ṭhahnem lo ding. Kan hrangah thla in camsak uh, ziangahtile sia le ṭha theihnak ṭha kan nei ti thei fiangin thil ziangkim ah tlaitluang zet ih nun duhtu kan si. Sihmansehla nan hnenih ka kirsal hlohli theinak dingah thlacam dingin ka lo dil sawn a si. Tuah sankhuk thukham thisen zarah cuitu pawl ih tuukhal sunglawi kan Bawipa Jesuh Khrih thihnak ihsin a kaithosaltu daihnak Pathian in Jesuh Khrih zarah a mithmuh ih lungawi zawng cu nanmah ah ṭuan in hnaṭuan ṭha pohpoh ah amai duhzawng ṭuan dingin lo tifamkim hram seh. A hnenah kumkhua ih kumkhua in sunlawinak um hram seh. Amen. Cun u le nau tla, forhfialnak thu hi ngai hramhram uh, tiah ka lo dil. Ziangahtile nan hnenah thu malte lawng ka ngan. Kan unau Timote kha zalennak pek a si ti rak thei uh. A ra cing ding asile amah thawn kan ra lo hmu hai ding. Nan hotu pawl hmuahhmuah le mithianghlim pawl hmuahhmuah kha cibai in rak buksak uh. Itali ih um pawl in cibai an lo buk. Nan zate hnenah zaangfahnak um hram seh. Amen.